El burro descargó un solo hachazo contra el tronco, pero el golpe fue tan seco y torpe que el hacha vibró en sus patas, sacudiendo violentamente las ramas del árbol. En un parpadeo, lo que parecía follaje se convirtió en una nube negra y zumbante. Un enjambre de avispas hambrientas le cayó encima. Los bichos se le metieron en las orejas, le picaron los párpados y le hincharon el hocico en segundos. El burro soltó el hacha y salió disparado, rebuznando de puro dolor, con la cara deformada por las picadas. No había corrido ni 100 metros cuando, al intentar cruzar la calle desesperado por el ardor, se topó de frente con un perro callejero, enorme y rabioso, que cuidaba un montón de basura. El perro, al ver a aquel animal histérico invadiendo su terreno, no lo pensó 2 veces. Le lanzó una dentellada feroz que le desgarró el cuero de la pata trasera. El burro, cojeando y con el veneno de las avispas quemándole la sangre, apenas pudo escapar, arrastrando la pata y con la vista nublada por la hinchazón. Pasó por debajo de un balcón viejo donde un vecino acababa de vaciar un balde de agua sucia y desperdicios. El líquido maloliente le cayó de lleno en el lomo, empapando sus heridas y haciéndolo temblar de asco y frío. Se detuvo en medio de la calle polvorienta, solo, herido y apestando a basura. Levantó la mirada al cielo, con el hocico temblando y las lágrimas surcando el polvo de su cara, y gritó con toda la fuerza que le quedaba en los pulmones: «¡Maldita sea mi suerte! ¿Es que te diviertes conmigo, Dios? Si busco comida me pican los bichos, si huyo me muerden los perros y hasta el cielo me tira basura. Mátame de una vez, porque para hacer este trapo sucio prefiero no existir». El burro, apestando a basura y con la pata sangrando, intentó buscar refugio bajo un viejo puente de piedra para esconderse del sol que le ardía en las picaduras. Pero la mala suerte lo perseguía. Justo cuando se echó a descansar, el suelo cedió. Un agujero oculto entre los escombros se tragó sus patas delanteras, dejándolo atrapado y hundido en el fango podrido. Mientras forcejeaba para salir, una banda de cuervos bajó de las vigas y empezó a picotearle el lomo herido, burlándose de su desgracia. Ahí, atrapado y sin fuerzas, el burro cerró los ojos y sollozó. «¡Ya basta! Si el mundo es una cárcel y tú eres el carcelero, llévame ya. No hay un gramo de piedad para un pobre burro como yo». En ese instante de oscuridad total, una luz blanca y cegadora iluminó el fango. Era el ángel de la justicia. El burro, lejos de asustarse, le gritó: «Viniste tarde. Dile a tu jefe que ya no aguanto un segundo más en este infierno de vida». El ángel, con voz de trueno pero ojos de compasión, le entregó un pergamino dorado que brillaba con fuego celestial y le dijo: «Dios no ha ignorado tus gritos, pero ha visto que tu boca es un pozo de amargura. Aquí tienes la llave para cerrar este libro de dolor o para abrir uno nuevo». El burro abrió el pergamino y solo leyó 4 palabras: «En todo, dad gracias». Confundido y con rabia, el burro empezó a gritar la oración casi por desafío. «Gracias por las avispas», gritó mientras el veneno dejaba de arder. «Gracias por el perro», exclamó mientras la herida de su pata empezaba a cerrar. «Gracias por este fango», gritó con todas sus fuerzas. Y entonces ocurrió el milagro. El fango se convirtió en tierra firme y fértil. Las costras de su piel se cayeron, dejando un pelaje nuevo y brillante. El puente viejo desapareció y en su lugar brotó un huerto de higos y pasto fresco que nunca se secaba. El ángel, antes de partir, le reveló la verdad bíblica. «Escucha bien, pequeño, lo que está escrito en el cielo no lo cambia el llanto, lo cambia la fe. Está escrito en 1 Tesalonicenses 5:18 que esta es la voluntad de Dios para ti. Tu queja era el muro que te alejaba del milagro. Tu gratitud fue el mazo que lo derribó». Desde ese día el burro no volvió a pedir nada. Caminaba por las mismas calles, pero donde antes veía piedras, ahora veía oro. Porque entendió que cuando agradeces por lo poco que tienes, Dios te entrega lo que te falta.